Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Gemma, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasing petak nga asawa, ket ay ayatek unay ti asawak. Isu nga uray agbasol kanyak, pakawanaklat ngem inabuso na ti kinaanos ko kenkwana. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, Paulo, narabyan ka unay Alas 11 itirabi Ewan bakit? At dadi naraya ka birthday party. Ala, umunag kan. Kan? Nangan ka nga roden? Ewan. Sige nga rod. Syaklatan timangan. Mabisinak itaypay. Ngam inururay ka, tagiddan ta ko maamangan. Apay adi ka pa'y lang amin nangan. Sigud mat nga urayan ka, kat agiddan ta amangan. Ket, dagiti ubing, naturugdan. Wan. Sige, inta nga rodan ija kusina. Takaduaan ka amangan. Oh, agkape ka bayat ti panangan ko. Sige. Sino ayat ti nag-birthday? Gayem ti ka-opisinaak. Sabi taklaeng. Kasta ka di? Ang inton maminsan, ag-text kamot kanyak no sa dino ti papanam. Iti kasta, sa anak mo't nga agdanag kan ka. Sorry bakit? Nalubat ti cellphone ko. Okay laang. Ala, mangan kang rodan. Mabit lang ha. Adawag ko. Amok. Babae man ti umawawak kan kwa na. Saan lata mamingga iti mading nga aramid na. Sigurado babae tay imawak. Taapay anasken nga umadayo amang sungbat. Oh, naisagana mo ti balon ni Paul. Wen manang. Nasaya at mat. Masapula pagserbyam ti kabsat ko. Gaputa iso ti agtrab-trabaho para kada kayo. Ha? Ngamin, awan mo't may tulong mo kan kwa na. Adda kala dito'y balay. Pudno. Adda akla dito'y balay. Gaputa kayat ko asyak ti mga sikaso iti aga-amak. Kan may sa manang. Adamot basit pagkukwartaak. Ada negosyok a beauty products. Oray kaskasano. Adamot matmat gadak. Manumot latiganan siyam di tangay. 25% lang. Ti importante. Adda maaramidak. Ay na, Gemma. Agpatingga kala dita. Hay, imbag pa'y tain mo na girlfriend idi ni Paulo. Tanapintas lang arudan. Baknang pay. Anya. Ngamsi ka. Day talabadom tingkamang mo iti kabsat ko. Ag Facebook ak man. Pangururaya kadagiti anak ko. Anya da ito in-post ni Paulo. Agdada iti restaurant. Kat nakasanlabay iti kadwa na babae. Sakat nagdinak kat ti pingpingda. Anya da ito kunamlan agayan ayat da iti kasta adyarda. Ada ako Oh, Lenlen, anak. Ni ading mo? Manang, ada akon. Cleaner kami ngamin. Sige, intay yung arudan, anak ko. Day talaang ang nakitam iti Facebook ni Paulo agselos kan? Manang Hilda.
maysa, anya kumangay no nag-post iti ladawan da iti dayta a babae. Total, adayo mo't anapimpintas nga mitisi ka. Anya. Kitaom man talangam. Saan ka maibagay iti kabsat ko? Taadayo anapimpintas dayta kadwa na iti ladawan. Kan maysa, papakpakan ka laeng iti kabsat ko. Saan ka akas kada kami nga addaan iti natalgad at trabaho. Ngamin, nakaturpos kami iti panagadalmi. Ngamsi ka, nagpatingga ka lang iti high school. Iso nga awan karbang nga agreklamo, no anyaman ti kayat nga aramidan ti kabsat ko. Tasaan asika timang pakpakan ken kuana. Alakitin, ingka kitaan, no anya ti mailuto iti kusina. Tama no sumangpet ti kabsat ko, kat di ka pa'y nakaluto. Oh, apay di ka matagtagari, Gemma. Di mon samot kaya ti sidaan alinutom. Ha? Sige. Mangan kayo lata. Nabsugak pa'y. Kinan ko nga mintitad da dagiti ubing itay. Ay na, Paulo, agsel-selos, gapo iti impose mo iti Facebook mo. Akadwam tay adayo anapintas a babae. Sige. Inak maturugan. Makaammo kayon ditoy. Talaga ako ni Sintidor ti kabsat ni Paulo. Kanunungan na ti kabsat na. Uray madi ti aramid na. Gusto deta na panagkupin mo, Gemma. Maturog takit din. Sige. Maturog kalatan. Tay may papan iti ladawan mi kiniselya nakita mi ti Facebook. Awan day jay. Ken awan gandat ko amang sair ken ka. Maturog kakit din, Paulo. Ngem gimura kan kanyak. Jak kaya tanti agsaw, Paulo. Sige. Maturog kakit din. Taado pa'y ti kupinak alinaba. Hoy, Gemma, dalusam tay bakante asiled, ah? Ada sumangpot asa nga ilik. Sige, manang. Masapol pintas nga ulos ti ipan mo ijay. Takababain iti gayem ko. Sige. Sumangpot inton rabii. Iso nga una ti agdalos iti bakante asiled. O anya, lalpas kayo nanangan, anak ko. Wananang. Wan nanang, nabsugakon. O sige, inkayon iti seledyo, aramidan nyo ti homework yo, ha? Wananang. Wan nanang. Agi dalimanag kakpa iti nanganan dagiti anak ko. Kalpasan na. Isagana kong titaraon. Huston to inton sumangpat dama ng Hilda. Ganti sa nga ili na. Adda nagsardang alugan iti batog. Ang mga no dama ng Hilda kanti sa nga ili na. Tanawak man iti tawa. Kadwa damat ni Paulo. Inak ilukat tiri daw. O sige, mangan kayo lata. Sige, ngem di ka pumampanaw. Tapag Serbian na kami. Isugayam ti katulong nyo dito ako naman ang Hilda. Alakid din. Mangantayon. Lumami isan timakan. Gemma, inak pa ijerwara. Nagpariirak. Maturog kalatan. Sige. Ti babae asa nga ili ni Manang Hilda. Kasla isutay kadwa ni Paulo iti ladawan iti Facebook na. When babae na lakit di dayjay. May sa oras ang tinapalabas. Ngam saan pa'y laasimrak ni Paulo dito si Ledmi. Inakman kitaan di taruan. Adang ata di taruan? When no? Umasidagak man itiri daw ti silet ti sangaili. Sa balit agparparik na kanyak.
Alinghagak man. Oh, Paulo, I love you. Kunakon kad. Dagiti awan an bayin. Sigurado ang nakalaktiri daw. Inakalaan ti duplicate. Katap na agnakam da. Sabwagak ida itinapudot adanon. Aday da. Nalukatakon. Inayadak nga ilukat. Ayop kayo! Tapnagnagam kayo! Daytoy! Awanan kayo itibain! Itamat lang, Paulo! Ang sinatan! Pumanaw kami kadagiti anak ko! Saan arumbang asin na buwagam ida itinapudot adanom? Di ka agdanag manang Hilda. Saan unay anapudot adanom tiin sa buwag ko kadakwada? Gaputain nalakla iti termos. Uray pay! Sige, katap nagnakam kamat. Daytoy mat! Kurang pay daytaan na rin nam asakit. No ikumparak itimpalak amo kanyak asakit. Konsentidor ka iti kabsat mo! Pumanaw kan diti balay mi! Balaw! Di ka agdanag manang Hilda. Tatalaga nga itamat lang. Pumanaw kami kadagiti ubing. Di mo isurot dagiti ubing! Tapnoan niya. Tapno mabuy-buya dati pa nagbababae iti amada. Kan tapno makikita dati pa ng konsentim iti kabsat mo. Anya ti masakbayan daken ka! Di kan tupay nakalpas iti adal mo? Anya kumati na sayat at trabaho asarkam alaman? Katsika! Di adal kang ang paiso. Ngam tinagadalam. Adda iti dapan mo. Nagpadaan nyo nga agkabsat. Sige anak ko. Bagkatan nyo dagiti school bagyo. Tain tayon. O, nanang. Nagsapa tayo matan arumwar, nanang. Wen, tapno saan kayo amaladaw? Ala, intayon. Gemma, mabalin ka ding agsarita ta. Sige. Ngam saan aditoy. Jack kayat amang ngagdagiti ubing ti pagsaritaan ta. Paulo, anya ka di pailang ti ibagam kan kuana? Intayon anak ko. Rumar tayon. Wan, nanang. Sige laeng kaanakan. Agyan kayo laeng itibakan ti asilig dito'y siraw. Apag isaw, pimanaw tay sigud nga agab-abang. Wen, uncle. Di kay agdanag ta agabangak. Sige. Agabang ka iti uray 2,500 laeng. Tapagbayad kumat laeng iti silaw kandanom tayaw. Wen, uncle. Katagyaman. Hay, Gemma. Noan niya ti rason ang nagbabae ti asawam. Kat nakasingsingpet kamat kaanakan. Uncle. Hala, anya nga rod ngay. Kat nakatumpong ka iti babaero nga asawa. Anya ti ibagam. Tainayabanak iti daytoy a restaurant. Pakawanin ako ma, Gemma. Gayam ni Manang Hilda ni Celia. Anabayagan nga gusto kanyak. Kat jak na pagkadkadan. Nakita kayo iti akto, Paulo. Kat amom kadino anya ti marikriknak. Kasla ak matay gapo iti sakit. Isu atap na agsardengan ti panang paspasakit tyo kanyak ngagkabsat. Agsina talaangan. Total. Babaero kamatlaang. Gemma, agbalbaliw akon. No napatagdag iti anak taken ka. Sustentuam ida. Kenjak ida ipaidam kan ka. Nawaya ka ang makilangan kadakwada. Ngamnas kan nga adda kasuratan ta. Anya? Agsinatan, Paulo. Tadjakon kabailan ti makidan na kan ka.
nagsangsangit kayo? Kanapay adito'y tinagawidan tayo, nanang. Apay asan nga iti balay? Manipod ita, anak ko. Dito'y tayon nga agnaad, ha? Sana bale, taloloyo ti akin kukwa iti na iti abalay. Taangkal ko. Kabsat na dinanang ko. Ay, Agabang tayo dito eh. Kat ni tatangay. Umay na kayong tumatlaang sa rungkaran, anak ko. Nang magkuti ko nam ka ni Auntie Hilda, nanang. At da babae ni tatang. Anak, Amok ti kayat na asawan day ta. At da sabali nga asawa ni tatang. anak. Timakunak kada kayong akabsat. Kat saan nyo ang kurkuraan ni tatang niyo? nanang. Wen, nagbasol kanyak. Ngam di na kaya't asawen aguraan nyo. Ikan tayo iti gundaway na nga agbalbaliw. Kat sapay lakuma, tagbalbaliwan. Addametten panggedak Mr. Lonely. Agpapaayak iti may sa bakery nga asidag iti eskwilaan dagiti anak ko. Ket ni Paulo, sana mangliway amang ted iti sustento kadagiti anak mi. Ket kayat na nga agsinublyan kamin. Ngem tunggal makitkitak ti asawak, sumken ti sakit tinakem ko. Ket jak imanugot nga agsinublyan kami. Tuy pagayam mo, Gemma. Agyamanak, Gemma, pagayam ko iti daytoy apakasaritaam. Nasakit ti maliputan. Ngem sapay la kuma tagbalbaliwan ngagpayso ti asawam. Ket buklen nyo manen ti pamilyayo. Nasayaat ka nga asawa ken ina, Gemma. Isu aday ta kuma ti panunuten ti asawam. Palagip met daytoy kadagiti si aasawan. Ano pamilyado kayon, ipamaysayon ti imatang, atensyon, ken pammatagyo, iti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Gemma, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.